Halo teman-teman, mesin pencacah pakan ternak ini hadir dengan desain yang kuat, pisaunya tajam, dan gampang dipakai. Mesin cacah pakan ternak ini siap bantu pekerjaan Anda jadi lebih ringan. Perawatannya juga mudah ya teman, jadi nggak bikin ribet. Penggunaannya juga sangat mudah, bahkan untuk pemula sekalipun. Cocok untuk para peternak yang ingin bekerja lebih praktis dan produktif. Yuk buruan ke poin produk ini. Untuk lebih lanjut hubungi nomor bawah ini.